Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kita kembali berjumpa dalam renungan harian HKBP Pardamaian Medan. Untuk mengawali renungan kita pada pagi hari ini, kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan untuk hari, nafas kehidupan dan kesehatan yang Kau berikan kepada kami, sehingga kami boleh Tuhan untuk melanjutkan kembali aktivitas kami pada hari ini. Namun biarlah kami ya Tuhan untuk memulai aktivitas kami pada hari ini, kami boleh mendengarkan firman yang menjadi dasar daripada setiap perbuatan kami dan setiap pekerjaan kami, sehingga itu boleh menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Terpujilah Engkau atas kasih setiamu. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa kepadamu. Amin. Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan bagi kita pada renungan pagi hari ini tertulis di dalam Ulangan 4 ayat 2. Saya bacakan bagi kita, demikianlah tertulis. Janganlah kamu menambahi apa yang kuperintahkan kepadamu, dan janganlah kamu menguranginya. Dengan demikian kamu berpegang pada perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu. Demikianlah firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, nats ini adalah pengulangan kembali apa yang dikatakan Musa kepada umatnya Israel ketika hendak memasuki tanah Kanaan. Meskipun Musa tidak sampai ke tanah Kanaan, dia hanya melihat dari kejauhan saja tanah Kanaan itu. Tapi ketika mereka hendak sampai, Musa memesankan supaya umatnya itu berpegang teguh kepada hukum Taurat yang diberikan oleh Tuhan. Untuk memegang hukum Taurat yang diberikan oleh Tuhan, atau juga firman Tuhan yang diberikan kepada umatnya Israel, maka Musa menasihatkan supaya jangan ada dari antara mereka yang menambahi apa yang telah diperintahkan kepadanya, dan jangan juga menguranginya. Dengan demikian mereka berpegang pada perintah Tuhan Allah yang disampaikan Musa kepada umatnya. Mengapa demikian? Supaya tidak ada orang yang menafsirkan atau juga yang membuat firman Tuhan itu dengan sekehendak hatinya, ataupun menyatakan firman Tuhan itu hanya untuk menenangkan pikiran dan menyenangkan hatinya. Tapi firman Tuhan harus dikatakan dengan murni. Firman Tuhan harus dihidupi sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Dan tidak ada boleh yang menambahi dengan kehendak hatinya atau mengurangi dengan kehendak hatinya. Jika firman Tuhan itu tidak berkenan bagi dirinya, firman Tuhan itu bukan untuk dikurangi, tetapi tetap harus dikatakan. Sekalipun firman Tuhan itu menyakitkan, namun itu tetap harus dikatakan. Karena firman Tuhan tidak boleh ditambahi atau juga dikurangi. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, jika ada dari antara kita yang merasa bahwa firman Tuhan mengkoreksi kehidupan kita, dan itulah firman Tuhan yang sebenar-benarnya dibacakan, dan itu mengkoreksi hidup kita, yang memperbaiki kehidupan kita, yang mengingatkan kita, maka firman Tuhan juga berfungsi untuk mengajar kita. Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ketika firman Tuhan itu hanya dibuat untuk menyenangkan hati kita, firman Tuhan itu dibuat hanya untuk membela kepentingan-kepentingan kita, maka firman Tuhan sudah tidak menjadi firman Tuhan yang semestinya. Tetapi firman Tuhan yang kita setting dengan pikiran-pikiran kita, firman Tuhan yang kita buat dengan tolak ukur kita. Namun firman Tuhan ini juga kita akan melihat bagaimana Tuhan melalui firman yang mengarahkan kehidupan kita, mengoreksi kehidupan kita, memperbaiki kehidupan kita, dan juga mengajar kita untuk mengenal siapa Tuhan dalam kehidupan kita. Dan inilah yang terus harus kita hidupi. Kadang-kala firman Tuhan itu sangat menyakitkan, dan kadang-kala juga firman Tuhan itu sangat membahagiakan hati kita, dan kadang-kala juga firman Tuhan itu sangat menusuk hati kita.
Oleh karena itu firman Tuhan sangat kompleks dalam kehidupan kita, dan dia boleh menjadi bagian daripada hidup kita dan rencana Allah dalam kehidupan kita. Maka peganglah firman Tuhan secara jujur, dan peganglah firman Tuhan itu apa adanya, sehingga itu boleh membentuk kehidupan kita untuk menjadi umat yang percaya kepada Tuhan. Terpujilah Tuhan atas segala kebesarannya dan kasih karunia-Nya yang menyertai Bapak Ibu saudara-saudari sekalian di dalam menjalankan perintah-perintah Tuhan dan dalam mengimani Tuhan dalam kehidupan kita masing-masing. Amin. Kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan untuk kebaikan-Mu, terima kasih Tuhan untuk penyertaan-Mu, terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang masih boleh kami dengarkan dan juga kami hidupi hingga pada saat ini. Kiranya firman-Mu itu ya Tuhan yang meneguhkan hati kami, yang mengingatkan kami, yang memperbaiki kehidupan kami, yang mengoreksi kesalahan kami, sehingga kami boleh hidup dalam firman-Mu dan kami boleh melakukan yang seturut dengan firman-Mu. Kiranya firman itu boleh dengan murni dan jujur dikatakan dan bicarakan untuk menjadi puji-pujian dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Sehingga firman-Mu itu ya Tuhan boleh kami hidupi untuk mengantarkan kami, untuk menunjukkan jalan yang benar kepada kami, supaya kami menjadi anak-anak-Mu yang menjadi ahli waris daripada keselamatan yang telah Kau sediakan bagi setiap orang yang percaya kepada-Mu. Tuhan, sertai kami di dalam setiap aktivitas kami pada hari ini. Sertai seluruh umat-Mu dimanapun mereka berada dalam menjalankan aktivitas pekerjaan mereka pada hari ini. Berkati itu semua Tuhan, menjadi puji-pujian dan kemuliaan bagi nama-Mu. Kami serahkan hidup kami dalam tangan pengasihan-Mu. Ampunkan dosa dan pelanggaran kami. Di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa kepada-Mu. Amin. Anugerah Tuhan Yesus Kristus dan kasih setia Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus yang menyertai kamu sekalian. Amin. Shalom, selamat beraktivitas. Tuhan Yesus memberkati.